Est-ce que tu savais que cet oiseau peut détruire un moteur d'avion qui vaut 15 millions d'euros? On appelle ça un bird strike et c'est le cauchemar numéro un des pilotes au décollage. Le plus gros problème, c'est même pas le poids de l'oiseau, c'est sa vitesse. À 250 km par heure, l'oiseau est aussi dangereux qu'un boulet de canon. À ce moment-là, les pales du réacteur tournent à des milliers de tours par minute. Donc si l'une d'elles se plie un petit peu ou se casse, c'est l'effet domino. Dans le pire des cas, le moteur peut exploser et endommager d'autres parties de l'avion comme les ailes. Pour éviter ce scénario, les constructeurs testent leur moteur avec des canons à poulet. Oui, oui, t'as bien entendu, des canons à poulet. En fait, ils projettent des carcasses d'oiseaux morts dans le réacteur en marche pour vérifier qu'il n'explose pas. C'est la condition pour que le moteur soit autorisé à être installé en dessous des ailes.